Ini 200. 200. Yang bego apa lu yang pintar? Berapa? 200. Halal. Yang kocak 200.000. Yang ngambil kan bloon sih lu. Samur ya? Bloon. Ah. Lu mainnya bener gua. Nah, kenapa Bang? Ayo. Nah, kawan, tuh, emang harus begini dulu kali ya. Nah, Nah, ini baru gua kenceng. Ini. Jadi Tenang, bisa masuk juragan. Kalau begini mah. Tinggal juragan gue. Tuh juragan lu lagi ngodok kantong. Oh, iya, ntar. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Tutung Gentar. Bang kayu gelondongan kayu cendane sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau kemana masuk kampung kebagusan kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi segala Bang. Kudu permisi Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Mohon gitu Bang. Iya dong. Kalau niat abang baik tentunya kita terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari besok apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Iya Bang. Bang ambil korek nyalain pelita, pelita terang di malam hari. Kalau bukan nonton kok RKC yang cantik jelita, kagak nanti ya Bang Andika beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Kok RKC? Po RKC. Iya. Ikan gabus, ikan rawe di Burunde sono masih banyak empangnya. Bagus lu bertanya, Po RKC di sini ada tiga. Ah, ada tiga. Nah. Capek aja Bang. Lah, kalau lu lewat dari RW 1 ada RKC, tukang gado-gado. Bukan itu Bang. Bukan. Bukan. Tenang aja, nih di belakang masjid ada RKC. Ah, mungkin baru lulus SD. Juragan. Juragan gue. Bukan itu Bang. Bukan. Yang jadi udah pengantin. Yang jadi pengantin. Iya. RKC yang mana, PA? RKC yang nama babenya. Nah, bapak siapa? Nah. Bang Andika, nama dari orang tuanya Po RKC siapa, Pak? Pak Erwin. Pak Erwin. Tuh, Pak Erwin. Ah, kalau itu emang di sini tempatnya, Ini Bang. benar nih? Iya, benar di sini tempatnya. Apa? Apaan lo main masak masuk aja lo? Enak aja main masak masuk aja. Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati Po RKC di dalam belum berkenan kalau belum pun syarat buat dirinya. Wah, ketawa lah syarat. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sebut minta apa? No, gue segerobak emas buat maharnya. Waduh, waduh, dia kata orang sini gila, harta kali. Yang dimaksud sama orang sini bukan itu Bang. Habis apa? Pepaya muda matang ditusuk bawa gerobak ke halang batu. Kalau emang sekiranya nih pengantin pengen masuk, mesti bongkar nih Po RKC punya palang pintu. Oh, gue jadi mesti bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu Bang. Bang, palang pintu bagaimana yang mesti gue bongkar? Lu jadi pengen tahu yang namanya palang pintu? Iya Bang. Bang Igor, kasih tahu yang namanya palang pintu. Tunjukin. Tunjukin Bang. Oh, jadi lu palang dadanya? Iya. Palang pintu. Palang dada. Aki-aki galak atuh deh. Lah gua galak lah, baru kopi setengah gua dipanggil. Iya, iya. Mau palang pintu, mau palang dada, palang kereta gua patah-patahin. Nah, lu. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Nah. Lihat. Musik. Musik. Anjing dari mana? Iya. Lah iyalah. Nah, tuh, lihat tuh. Nah, bisa nggak lo? Oh, cukup Bang Igor. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Oh, YouTube ada. Palang pintu gentar. Oh, promo. Cuma segitu. Ada lo kayak gitu. Ini lurus bukan sembarang lurus. Lurus bambu di sumur batu. Benar. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus bongkar lu punya. Coba aku pengen lihat. Kasih unjuk. Siapaan? Kasih unjuk. Bongkar palang pintu. Bongkar. Hah? Mana paculnya? Maksudnya bukan pakai pacul, bongkar palang pintunya. Nah, sadar. Oh, jadi gua kudu ngeluarin jurus? Iya. Ngomong dong. Lah gua pengen tahu. Bang, bulan ruwe jangan dihitung. Baca ngajinya kudu pelan-pelan. Iya betul. Bang, ayam malu sama bareng awalnya Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Coba gua pengen lihat. Musik. Bang, tadi iya. Nah, makanya orang badannya kurus begini. Entar dulu. Tadi anak lu pengantin ngiringinnya masih gue ketapang monyet. Ganti. Apaan? Sasabian. Sasabian lagi. Coba gua pengen lihat. Pegang. Sasabian. Yang gagu dong lu. Musik. Lama mau sebentar bayaran sama gocap. Lu pakai nyindir-nyindir masalah bayaran. Ah, gimana? Apanya? Boleh saya masuk? Tadi dia masak mulu nih. Tak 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 tak. Gue digaplok, mama pada girang. Kita sih lagi main palang pintu. Gua tahu main palang pintu. Ngelestariin kebudayaan Betawi. Budaya Betawi kudu dilestariin. Gua dibayar mek gentar duit beneran. Walaupun kita Betawi taboknya. Nah. Kayak gini nih. Tuh. Begitu. Iya, jangan kayak gini. Nah. Bagus. Nontoin, cuma nontoin. Nonton doang, nontoin. Begitu. Jangan kayak gitu. Lawan. Hah? Bongkar. Pulang. Hah? Pulang lu. Pulang-pulang aja lu. Barangan lu nggak tahu nih gua dari Bekasi. Lu mau ngapain? Lah, ngapain? Wah, pengantin sedakep aja kayak lagi sholat. Bukan ribet nih bego ya. Dia mau kawin kita suruh berantem goblok. Bang, ke Mampang beli palu, jangan lupa beli kue. Bilangin sama juragan lu, kagak gampang dapetin mantan gue. Mantap. Lo dengerin. Nih, bapak bilang, ih, Pantun lu apa? Lu mau berantem mau pantun? seterah lu. Lu mau pantun jadi, mau berantem jadi. Lah, Ente kadang-kadang ente. kadang-kadang apaan? Beli sate jauhnya di Kemayoran. Ah. Ente jadi jawara jangan jago kandang. Ntar air bebesin di air comberan. Buset lu kata gue sepiteng. Ente kadang-kadang, Bang. Iya. Bang, beli satenya Pejaten. Oh begitu. Gue bukan jago kandang. Tapi ini gue ada abangnya pengantin. Abangnya pengantin dempak banget. Emang modalnya begini? Mirip kan lu sama gua? Kalau nggak mirip gua nggak main nih. Buah semangka matengnya kegelantungan. Ah. Dimakan enak rasanya. Terus? Bang Andika gantengnya nggak ketulungan. Ah. Air tunggu sawerannya. Nah. Lagi dipikirin. Lu lagi gerobok kantong. Gerobok kantong. Kenapa Bang? Pahanya gatel. Bang, rumah Jogo bukan sembarang rumah Jogo. Ya. Rumah Jogo nggak ada dinding nih. Gua jago bukan sembarang jago. Gua di mari nggak ada tandingannya, Bang. Kali. Buset. Kita ribut. Hah? Pasang kebo-keboan lo. Kuda-kuda. Gua mau tanya sama lo. Kebo kaki berapa? 4. Kuda 4. Sama. Aduh. Masih. Woi. Gua pengen tahu. Hah. Heh, lo. Makanya enak Gua dari kemarin Sekali Kagak. Hidung lu merah begitu. Hati-hati. Pelan aja. Lu ngomong yang bener dong lu. Pelan aja. Kemarin nggak kayak begini. Oh gitu. Oh. Sa. Nih, pelan aja. Hati aja. Makanya dasar sini nih. Lu kalau nabuk yang bener. Gue dibayar pakai uang beneran. Udah apain? Hah? Mana golok? Bacok. Jarin kalau Mas Bui enggak apa-apa. Mana lo? Nih. Ini mau kemana? Nih, gua ke pelita, gua ke pelita, gua. Bodo amat. Lagi. Otak bunyi bego. Keluar juga. Apaan tuh? Gue, Bang. 200.000. Dari mana 200 sih, Bang? 200? Lu bego apa pintar sih sekolah mah enggak? Ini berapa? Gocap. Ini Gocap. jadi cepek. Ah, Balik lagi ini berapa ya? gocap. Jadi bego. Ini Gocap. jadi 200. 200. Yang bego apa lu yang pintar? Berapa? 200. Halal. Orang gocap 200.000. Yang ngambil kan bloon sih lu. Samper ya? Bloon. Ah. Nah, kenapa Bang? Ayo. Nah, Lawan. Tuh, emang harus begini dulu kali ya. Nah, ini baru gua kencengin. Ini. Jadi. Tenang, bisa masuk juragan. Kalau begini mah. Tinggal juragan gue. Tuh juragan lu lagi ngodok kantong. Oh, iya, ntar. Tenang gak, bakal masuk gak? Kebalik. Wah, ini sapi juga mau beneran goblok. Udah apain? Sunatin habis. Lu orang mau lu perkosa. Untung aja lu bini lu mpok ipar gue lu. Pegang. Gimana? Gue peringatin sama lu ya. Udah belang ada di Pamulang. Tapi sayang patah kakinya. Kalau sampai Pak RKC kagak bisa gue bawa pulang, batok kepala lo bakal gantinya. Murah amat patok. Aku mau orang. Marah gua. Ntar dulu, enak aja dia boleh lo kalahin gua mah ntar dulu. Masih ada? Jangan kata di kebagusan di laut Berantem berani. hati kelelep Sampai buah kedongdong gua biji akar. Pohon padi buat emas. Gondrong bukannya pendekar. Kalau mandi jarang keramas. Waduh. Lah kapan emang begitu kan? Iya. Bener kata lo, pohon padi berwarna emas kelapa puan dari tanah kusir. Maksudnya? Biar kata nih gua mandi jarang keramas, perempuan banyak naksir. Perempuan yang mana? Paling enak rokok di Samsu. Rokok di Samsu, rokok kretek. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya boketek. Ya. Asem lo gue. Ini hari gua kagak rame-rame. Lu nggak ngeliat juragan gue lagi pengen golok mulu noh. Tenang. Golok lu dari mana gue bacok lu. Serem juga. Gua jangan ntar gue. Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya belati. Laksana ayam lo jago, gue jago dibuktiin sampai bakal. Jadi, ja, wah, wah, ja, wah, Oh, nih. wah, ja, pat, Alhamdulillah. Lu kagak ngeliat deh. Nah, Bang, bagaimana ada ngeleper nggak ngeliat? Emang ngeliat yang begini-begini aja. Nah, masukin lah. Jangan, dia gua mah terserah. Mau pukul dah, ayo. Ya. Aduh. Lo gua bilang kering tuh. Tangan kosong gua nggak lihat tuh. Tangan lo ada apa lu asin. Tuh enak kalau gua mau main. Tuh. Tuh. Tabuk. Kalau bisa, Puas. Mari. Hebat juga deh. ada ini. Masuk nih. Tuh, bagus saya begini kok gara saya kena. Masih unjuk. Tepok. Namanya orang kalau sudah tangan. Nah. Bang, bener ini. Nah, ya. Waduh, tambahan gocap Bang. Alhamdulillah. Minta ke sana. Nggak ada nambahin. Ntar di sono, di sono. Jangan kasih masuk. Jangan kasih masuk. Golok lu mana? Golok lu mana? Golok mana ya? Dasar PA. Golok mana? Golok hilang. Aduh. Cepet, cepet. Iya, dia lagi nyariin golok ya hari. Gara-gara golok diketekin 20 ribuan. Kalau pala dia diketekin, Kalau pala lo yang gua ketekin golok tipis, gua ketekin gimana pala lo, Bang? nah lu. Tajam lagi. Tusuk, Bang. Ih, siapa? Alam. Pengantin lo dari mana? Dari mana? Bekasi. Bekasi sebelah mana? Nah, berarti lu bukan siapa-siapa dia lo. Lagu lo. Lu ngapain lu? Kawan ya, kawan ya. Oh, kawan. Kawan-kawan dari mana lu? Bekasi tadi sebelah mana? Sebelah situ. Pokoknya Bekasi lah. Bekasi enak aja. Nah, wes. Merah, merah, merah. Jagain sini dong, jagain. Gua jagain gigi mana kaki gua keinjak sama lu. Gerah, gerah. Kalau ngeliat PA. Gerah. Golok enak. Dibilangin kering. Lu kata gua topeng monyet. Kapok. Tahu. Awas. Awas. Bukan main. Awas turun batu, awas. Bang, bang, bang. Tak gua main lagi. Jatuh ya? Dia ambil lagi, Bang. Emang enak. Pindah tangan. Ah, Basah. kapan lagi gua ngerjain lu? Ah, gimana? APUD boleh masuk? Remong saya. Soal masuk mah soal gampang, Bang. Julhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger-denger rombongan lu bisa ngaji, coba Bang lagu sufi ente bawain. Bang, paling enak gue bikeh. Apalagi kalau dicobain. Jangan kata baca sikeh, ngaji semalaman suntuk dilakonin. Coba dah. Lu nggak tahu juragan gue dari beduk asar sampai beduk subuh dia kagak pulang dalam masjid. Wah, ngaji, Kagak, tidur. kagak. Kenapa? Kok kunci marbot. Coba dah gua. Oh, jadi abang pengen dengerin sike? Masya Allah. Mantap. Belum goblok takut tunjuk lu. Belum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Laqad tasafa sallallahu alaihi wasallam min masyil akhlaq bima kitabati butunul awraq kana sallallahu alaihi wasallam ahsana nashil khalqan wa khalqa wa awwalahu min lam yakril akhlaq syarqa yas'un bil mu'minina khilman wa rifqa Allahumma salli wa sallim ashraf salati wa taslim ala sayyidina wa nabina Muhammadir Raufur Rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah berkelahi saya udah ladenin. Masalah baca sikeh, ngaji abang juga udah dengerin. Apa masih ada syarat-syarat yang lainnya, Bang? Bang, cukup deh Bang nonton lenong di pasar Jumat, makan laksa duduk bersila. Abang merombongan datang dengan segala hormat, gigit lime dengan tangan terbuka. Kalau gini Bang, apa itu? Ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain nih kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.